Tripura rajyo, Tripura rajni khainai bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bulai toklai bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipra Motha long live. Tipra Motha ki! Thansa Motha ki! Borok Dopha ki! Bubagra long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Thansa Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Long live, long live. Long live, long live. Tiprani laibuma swkmana JD Mondol hai, hai. Hai, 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 hai. Tiprani laibuma swkmana JD Mondol hai, hai. Hai, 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 hai. Tiprani laibuma swkmana JD Mondol hai, hai. Hai, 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 hai. Tiprani laibuma swkmana JD Mondol hai, hai. Hai, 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 hai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! JD Mondol hai hai! JD Mondol hai hai! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! JD Mondol hai hai! JD Mondol hai hai! JD Mondol hai hai! Tipra Motha. Chwng tini o rally khlaijak chini Tipra Mothani. Oro kwbangma sikla rok tongo, chwng ta phai sobaijak Lephong amchaio. Chwng jotono saimano JD Mondol chini Tripura ni laibumano swkangmano naimani. Abono tei chini protest khaimani rally khaijak chini Tipra Motha chini bubagrani wngwi. Abono logi chwng CAA no oppose khaio, chwng obo CAA ni birudhe, plus chwng Tripura o NRC sanwi tongo. Chini o tinta demand no twi chini rally, o rally wngma yagulo chwng tini oro tang chini jonogo tongo Tipra Mothani, norok, hambai media khlaio je joto kami kami joto amchai amchai joto kuna kuna ar especially je JD Mondol bini kunu thani sogwi tei bo ma sai manjak chini Tripura laibumano swkangmano naimani aboni birudhe chwng Tiprasa rok chwng hai nasi tongla chwng tongla rajbongso ni chwng thwi chwng Tiprasa rok chwng nasi tongla chwng kebono khoma khaigla chini Tripura laibumano kebo jodi swkangmano naikha khe. Chini raijyo chini Tiprasa rok haino se haino piring poroi laijak. Chwng a piring poroi no chwng paikha chini Tipra Mothani wngwi, chini logi TPF tongo, INPT tongo, chwng tabuk kaisa social organization, chwng kaisa NGO, chwng oboni twi chwng tabuk chwng chini choba chengjak, chwng kha kaio chini Tiprasa rokni je birman tongmani chwng a birmano chwng. Kok tongnai rok norok bo sibo. 590 bochor age se chini Maharaja Hamtorpha bo Tring calendar abiskar khaikha. 550 bochor age wanjwi raja sason khaio, abo boi oitihasik proman khai mannai. Tripura Biswabidyaloyo distance education o kaisa boi borok phwrwngo.